بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Умдатул Ахкам чохь дара, Делан Элчан ламазан сифат дуьйцуш, ламазан сифат дуьйцуш дара вай. И тахана ламазехь дан мегаш долу цхьадолу хӀуманаш дуьйцур ду вай, и ламаз юкъера доцуш хӀуманаш ду-кх уьш. И тахана 91-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, Абу Къатада ал-Ансарис дийцина хьадис ду яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз дечу хенахьа, керахьа Умамат бинт Зайнаб, Зайнаб йоӀ, Умамат кера а лоций, ламаз дора боху цо. Зайнаб Делан Элчан йоӀ ю, шен йоӀ ю-кх цо кера лоцуш ерг, Умамат. Иза Абул Ӏас ибн РабиӀ йоӀ хилла-кх иза. Цуьнгахь марехь хилла Зайнаб, и цуьшний йоӀ ю-кх и Умамат. И Умамат кера а лоций, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш хилла. ТӀаккха, فإذا سجد وضعها, и ша сужуде вахча, охьайиллар боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и йоӀ. Керара охьайиллар боху, وإذا قام حملها. И ша юха сужуде, юха ша ламазе юха хьалагӀоттучу хенахьа, юха кера хьаоьцур боху цо иза. Иза а Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду, и тӀаккха вайна а, малх санна, цӀена деана хьадис ду, вайн далил ду иза, бер кера лаца мегаш хилар ламазехь. И тӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам гучубоккху, цунна хаза хила долу гӀиллакхаш, цо бераца хила долу цунна кӀедалла гучуйоккху оцу хьадисо, и тӀаккха жимачаьрца а, баккхийчаьрца а, ахча долчаьрца а, къечаьрца а иза мел дика хилла, массаьрца а цхьатера хилла иза, массаьрца а хаза гӀиллакх лелош хилла цо иза, и тӀаккха цунна хаза гӀиллакх ду яра а, бер шен кера а лаьцна ламаз деш хилла, цо цхьа а куралла йоцуш, ша элча волушехьа, ша сийлахь волчу АллахӀ Дала вайтина, дуьненна къинхетаман вайтина элча волушехь ша, оцу умматан хьалха ваьлла ша халифа волушехьа, цо цхьа а хӀума хезаш ца хилла-кх цунна иштта хӀума, лайно тӀе а вогӀий, лайно тӀе а йогӀий, куьг тӀера хьа а лоций, дӀатакхош хилла и шен гӀуллакх дӀадийца Делан Элчане. ТӀаккха къечуьнца а, бехачаьрца а, массаьрца а юкъаметтиг лелош хилла цо цхьатера, иштта берашца а къинхетаме а хилла иза. И цундела оцу хьадисо Делан Элчан гӀиллакх гойту вайна. Делан Элчан гӀиллакх гойту цо, и тӀаккха и йоӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кера лоцуш хилла ламаз дечу хенахь. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла оцу хьадисан тӀе а тевжина, цхьаболчара дуьххьара дин тӀехьа, дуьххьара хилла ду яра, цул тӀаьхьа дӀадаьлла ду аьлла, цхьаболчара бер кера лаца мегаш хилар. Цхьаболчара, хӀун олу цунах, и цул тӀаьхьа Делан Элчангара, Делан Элчан, именно Делан Элчан деана ду, кхечарна деана дац яра аьлла. Иштта цхьаболчу шайн ма-хуьллу таъвил шайн хьаьжжа оцу хьадисан, амма гергахь дерг яра долуш ду, яра цхьа дӀадаьлла а дац, я Делан Элчан шена хилла а дац, Делан Элчано вайна масал гойтуш деш хилла ду яра. ТӀаккха цу оцу хьадисан шархь дечу хенахь Нававичо олу иза, и мел йолу, Ӏеламнаха аьлла йолу, и мненеш хьа а яьркий, цул тӀаьхьа яра хьадис дӀадаьккхина а дац, я дӀадаьлла а дац, яра Делан Элчано вайна масална гойтина хилла хаза гӀиллакх ду аьлла. ТӀаккха и тӀаккха Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, яра доцург а кхин а хьадисашкахь деана, цо Ӏайшатин, радияллаху Ӏанха, ламаз деш лаьтташ йолуша, ламаз деш лаьтташ йолуша, цо цунна неӀ хьайоьллуш хилла аьлла. ТӀаккха оцу хьадискахь вайн билгал долу, оцу хьадискахь вайн билгал долу, ламазгахьа фарз хуьлийла иза, суннат хуьлийла иза, цхьайолла движенеш я мегаш хилара билгал долу вайна хьадискахь, имам валахь, и тӀаьхьагӀоттина валахь а, цо шена хьашт долуш иза деш далахь. МеттагӀа волийла иза, ког боккхийла цо, цхьа бер кера хьаоьцийла цо, я, масалан, телефон хьаетташ хилахь, телефон отключить йойла цо, шен ламазан хушуӀ юй, цо шен ламазан хушуӀ галйоккхуш долу хӀума дӀадоккху цо. И цундела, тӀаккха оцу хьадискахь юха а билгал долу вайна, и бер, масалан, бера цунна, масалан, памперс хуьлу цунна тӀехь. И памперс йолушехьа и бер кера лаца мегаш хилар билгал долу вайна, хӀунда аьлча дукхачу хьолахь бера мел кӀезга а цо шен бедар тӀадош хуьлуш ду и сих-сиха. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хӀуманна а ца хьожуш, кера лаьцна и Умамат. Цу хенахь и хӀуманаш ца хилла, хӀинца-м и хӀуманаш ю, хьан бедар тӀе ца кхетийта а, кхидерг дан. И цундела иза хила йиш йолушехьа, и хила йиш йолушехьа, цунах озам болушехьа, и тем не менее Делан Элчано дина и, цундела иза цунна тӀейоьгӀна и хӀума елехьа, и памперс хуьлийла цунна тӀехь, иза иштта елехьа а даже, бер керлаца мегаш хилар билгал долу вайна окху хьадисгахь. ТӀаккха юха а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх гуш долу вайна, цунна хаза хилла долу гӀиллакхий, цу нахаца хилла болу къинхетамий, иза кӀеда-мерза хиларий гуш долу вайна окху хьадисгахь, и бер цо керлацарца. Амма Ӏеламнаха и мел долу деана долу хьадисгахь тӀе а тевжина, хьажа а хьаьжна, и мел долу хьадисан юкъера диъ декъе екъна, и ламазехь совнах лелош долу хӀума дуй, ламаз юкъера а доцуша, совнах адамо деш долу хӀума диъ декъе декъна Ӏеламнаха. Хьалхардерг хьарам ду аьлла, ламаз дохош долу хӀуманаш ду. Иза, масалан, цо ши дарурат доцуша, хьажат йоцуша, ши хьашт доцуша, цо лишний йина йолу движенеш ю, я дина долу къамел ду, я мел долу хи ду, масалан, хьашт доцуша цо дина долу хӀума, иза ламаз дохош ду аьлла цара. ШолгӀа дерг нежелательный дерг ду, ламаз юкъера ара ца воккху цо, но нежелательный ду иза, иза цхьа кӀезиг йолуш йолу движение, масалан, цхьа ца оьшучигахь марша хьийкхарий, цхьа ши коч дӀанисйо ша бохуший, я цхьа прическа нисйо ша бохуший, ламазехь лаьттача отвлекаться дар дуй, цхьа марша хьайохуший, цхьа хӀуманаш леладо-кх цхьаболчара. И ламаз юкъе отвлекать деш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Иза, и хӀуманаш макрух, нежелательный ду, но ламаз юкъера ара ца воккху цара. Амма кхоалгӀа дерг, и кхоалгӀа дерг мегаш дерг ду. Мегаш дерг ду, иза шен хьашт долуш дина долу хӀума ду. Иза ког боккхийла цо, я, масалан, бер хьаоьцийла цо, я бер вахьадуьллийла цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадисгахь вайн ма-дарри. ТӀаккха Делан Элча кхечу хьадисгахь деана вайна, минбар тӀехь волуша, иза вахьа оьрсина цо сужуд дина аьлла, лаьтта сужуд дина аьлла деана. ТӀаккха юха Ӏайшатин, радияллаху Ӏанха, цо ламазехь лаьтташ волуша, неӀ хьайиллина аьлла а деана, шен чохь волчу хенахь, Ӏайшато неӀ тоьхча. Иза иштта долу хьадисашкахь вайн билгал долу, и кӀеззиг долуш долу хӀума шен хьашт долуша дина долу ламазехь долуш долу хӀума, иза мегаш хилар. ДиълагӀа йолу, йиълагӀа йолу дакъа, и диълагӀа йолу отдел мила ю, иза суннат хилар, то есть цхьадолу хӀуманаш дан дезаш хилар, дан дезаш долу хӀуманаш мила деш ду, иза ламазанна пайда хуьлуш долу хӀуманаш ду уьш. Масалан, и хьалха шен саг чекх ца валийта, я, масалан, акхаро елахь, я цициг далахьа, шен ламаз хьалхо некъ ца хадабайта, ког боккху-кх цо хьалха. Иза цунна дар, наоборот, суннат ду, иза гӀолехь ду цунна иза дича, масалан. ТӀаккха, я, масалан, хьалхара могӀара юкъахь цхьаъ юкъе меттиг пустой ели, и могӀа хьалбуза бийх ма бай вай, иза хьалбуза хьалха волу-кх, цхьа ког хьалха боккху цо. Иштта долу хӀуманаш суннат ду, наоборот, дан дезаш ду и хӀуманаш. То есть и движение ян езаш ю, йича гӀолехь йолуша, ял йолуша хӀума ду иза. Иштта хӀума ду, цу ламаза хьокъехьа, и ламазехьа, ламаз юкъера доцуш цхьацца долу хӀума дар суннат хилар, цхьадерш мегаш ца хилар, цхьадерг макрух, нежелательно хилар билгал долу вайна окху хьадисашца. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.